Manipuri Wari Pambi Senena Tabiriba Mayambu Amuhana Taram Noksari Ngasi Sumayam Gidamakta Ngayhak Pothana Nabagdamak Haiduna Anouba warimacha anikhktang khudol tamna Nabagdamak Puduna Laksari Ahan Bagi Mayamda Lanthokchagadoriba warimacha Sigi Maming Anouba Yaowl Haibu warimacha Sini warimacha Sigi Aiba Kesho luwang Taminarasi ahan boyna Anouba Yaowl warimacha simiyamna khudol tmjri Haukiba sahi kunmuki mamangda mafam khangdana mangkhraba masagi wakhalda sangaisana tumpham chafam khangdana sahi kaya mukse lelakpani adubu ngasidi masagi aningba amagi makha ponna mayum thadoktuna maribaki damak maning makha tamningbagi kangaunaraduna hui angaubuna thengluba misakta stikpagum koitan tanari matamgi Yaowlgi matungina masagi haukiba punsibu ninda tauri phamjau phamungda tumba yadaduna wakhalgi iraida tauthari ningtamba haibasibu karino maromdom hingbasina kari nungairiba tokhai taningbagi Yaowl sina kari kanariba malem asida maning tauna palamdaba leibakti leiramde Bharat British na pandringai maning makha tamna palamba leibak masa ngaktani leibak masa khul masa ningthau semduna panarami leibak amaga leibak masa amaga lal soknaduna loilam sandoknarami kangleipak Manipur dasu maitai ningthau khuman ningthau moirang ningthau asina singba kaya ningthau semnaduna panarami chingi lamdasu khul amada ningthau ama panaduna leibak ngaklon semnarami madugi matamado haujik amuk pamnaraktuna leibak masa khaidoktuna tokhai taningbagi ihau saganarakli masida asumaral apam-pamdagi yanaba ama poraknanaba wakhainaba khanarakpasida sangai sanana leibaki oiba phiba masida makok thadabada thoidokna thajaba thamlude maramdi leibaki Yaowl ihaudi matam chuppada khambana aidaba panthung leitaba phibamda laikhigani luribadi ningtamba pamliba misakto maning tamkhrabasu amuk mahaki mathakta ningtamba amagi amuk talakani adu oirabadi ningtambagi wahanthok karino chumthang makhong talubagi kanabana kari khallubada matam huina mawa mapau taba phangkhidraba sangai sanagi machanupa sana jaubana nongma thenglaba nongjugi ahing amada masa pumba pumchot chotna yamna chokthaba sonthangnaba khonjelda thong thilai pabung haina kaurakpa aduda matam kuina masagi khonjel taba phangkhidrabasu amuk anirak kaurakpada thunamak sakhangki ipagi bungo sana jauba pabung thonga hango masagi sakham ukhidaba sahi kul usukhrabasу ngasi thengnaba ahing ngasida kaurakpa khonjelna sahi 19 18gi khonjel adumak ahongba laikhide thonggi porol salaga masabu munna yenglaga chena konbikhi misna anidagi sintharakpa pina masagi sotlaba pambomda tap takhi masagi asotpa phirol hongdohankhi athuba matamda sa ising pijakhi mapa masa ngaihaki oiba wai watai sanarabagi tungda ipagi ibungo sana jauba pabung kari amuk nahak aihaki amata ngayaba isani panido adubu haujikti aitagi isa natre miyamgi oikhre aduna nahak haujikmak yumase thatoktuna chatkinaba thorang tau pabunggi wafam asibu aina hairibase isabu nungsidaba natene nungsiduna haibani khallu nangna mafam asida koina laithokpagi kanaba laiti mafam khuding laikai khuding yeknabana langoi chankhrabani nakhoigi misangda kana lepu uraktrabani ningtamba ihaugi lupsing Yaowloisingi sangjafam yarekpham lairaktrabani asengba tanja yengduna apangba yotkhok tenkhok paiduna lan ngaklabani nakhoigi miyeng malem asida uba phanglaroidabani khallu yaknabana maikai marida question khrabada nangna hingadaba se mafum kadaidano aigi isamakna imangda baligi sagum ikheng lakta thawai thabado
ipana yengba ngamloine. Ipagi bungo sanajauba ipadi nanggidamak khallubada hingningdrabani hingbasu pamdre. Asumna wari watai sanarigayda nongalamdai oirakle. Arapada huisingna minin tabada lak tuna khongba tari. Arapadagi electric posta kang khingbagi makhol na singya yairadi. Ngayhak ngaksanarigayda pabung aibu mafam asida yumak sida mani mafam asida yum asida nangi aroiba punchi hiptan bado ipane imilasina karamna yengsige sanajauba thintaraganu tunamak yumase thadok tuna naraibak ningtam lan gidamak aroiba panthung taluro satkro asumna mapa masa aroiba kainaramdai mikup asida khangaudana nongmaigi ahauba makhol tari. Matamaduda sangai sana masagi thawai kaningbagi maichakna khangba ngamdaduna laimai thakta longna haithakhi. Sanajauba mapagi phibam yengluraga chatpadi ngamda mapabung bukoladuna pabung buthadokuna iraibaki damak khanduna karamna chatkani pabung. Ipagi bungo sanajauba nang aigi isa natre miamgi oikhre miamdo nangi yeknaba onkhrabani masibuni nakoina matam changna talakhiba anauba Yaowl haibado masisu awonba amani ne. Asumna hanna soiron paron lauramlaga panglamba mitsna aniedo tapna uisinki. Mapagi masindagi murum sonkhiba wahisingado ningtamlan mi sanajaubana takhi masisu anauba Yaowl amani. Hauziamu anisuba aroiba oina miyamda khudol thamjariba wari macha sigi mamingna thambalgi khangpoksang. Bahausa mangol jauna masu mayam ado kausilaga sangai wari liramni. Isusa nakoigi para auraiba loirabanina nungairaba wari ama lirage taro. Upung asidi kari wari libigani nasusingda takpiyo. Adubura thambalgi khangpoksang langanu ko muna pungningsang na tao. Mamangay matam amada khunggang amada thokhiba warini. Saubihal yamna kanna naduna masama mausingna layeng sangda pukhale. Dr. Singh aduna yamna kanna honaraba matungda anaba se hidak thabada sangdre. Yaroi dauri yumda putharaga seba tawbiruro haiduna layeng sangdagi putharakle. Khulladugi masakna ayba maiba ama kauruduna yenghalle. Anaba adugi phibam matung inna yarektuna anaba senaduna laire. Asumna maiba aduna mihul paiduna senaraba tungda nongmanini lairaga maiba aduna hai isasa anaba se amuk phagalakpagi asa udre matam ngaiduna laire. Ngasi ase magi aroiba numit oiba yai nakhoi sak nganna chaaduna namagi seba taunaba ngaiduna lainaroko makhoi mahi sangan chaaduna mamagi aroiba matam ngaiduna lainakhre. Ngaihak lairaga imung aduda kapna launarakle. Matam aduda laikaigi mising aduna saubihal sire haiduna sanskar yauruna balagnare. Saubihal bu siduna sumang matongi khangin pham yaure. Bamona saubihal bu lamboibigi phijet setpire. Saubihal gi atama do asi laibak ta na paiduna satkre. Saubihal na asi laibak ado hek yaubada asi thong aduda asiba mayam ama sanggadawagi pareng leptuna lairamba do mahangna urami. Mahaksu pareng adugi aroibada lepkhre. Asi thong ngakpa aduna amamamta oina kauraga asi thonggi manungda sanghalami. Saubihal yaurakpa matamda thong ngakpa aduna thong ado thingjinge taubada saubihalna ngaikho aisu sangkhrage. Thong ngakpa aduna ngaikho naming kai kawi. Saubihalna aigi ming saubihal kawi khummi. Aibu khara thuna sanghanbiyu lamdam tamna lakpani. Waabana hakchang se sokthare. Aise sangngingbana langtakna duna ngaiduna lairibani. Thong ngakpa aduna nangi naming yaude sangba yaroi. Saubihalna hei kari wano asuk wana laklaga aibu kadaida laiwa hairibano. Aigi iming yaude haina sanghandaba sibu karigino. Yomaras ibungo do amukta unajage. Pawado Yomaras ta thong ngakpa duna tamlure. Yomaras saubihalgi nakta lenglakle.
Ibema Saubihal, nang nayumda amuk hallo. Karigi nangi punsi sengjel ado saba loidana laklibano. Saubihal na kariwano ibungo ay di sing manung pauduna pat turel kaya landuna lakpana ay gi haksang ase wabana kham thengle. Mata masida ay ba amuk hallu takpiganu. Nanay nupibu ibungo gi kuya khada thambiduna warabadi hese pothan biu. Zomrasado ngayhak wakhal khantharuraga nahak wabana kham thengle. Arambana suna khanawdo khawgangnare haiba ihak khangi. Nangi punsigi sengjel ado loiramdana lamakhangda aigi nakta lakpa yade. Yomras aidi misang mikhai naiba yade. Nangi punsi hingmagi matam lairiba adubu aina namduna asibagi khayata tahanba pamui. Nangdi karigumbadasu hingsagi thabak tawkide. Yengo ada uriba khangpoksang ase tana satlu. Thambalgi khangpoksangni masigi manungda chana thaknaba athum ahauna paiduna laibani. Nangna chaningba khallaga napuk thanna saraga nayum lamdamda hankhro. Nangna nayum lamdamda hankhraga saru thakloba thamalgi maral singado singluro. Aina haibase thawaidraba adu oirabadi nang aigi nakta lakpa matamda norokki komda langthagani. Chalu chalu khangpoksang ase tana chalu. Saubihaldo kapna Thambalgi khangpoksang ado tana lakle. Mahakna mafam ado yauba matamda sana thaknanaba athum mahau mayam ama paiduna lairamle. Matam masida Saubihalgi asiba haksang ado maitha phamda uraba thorang tauramle. Masa mamau amadi masu pumnamak aduna wawa launa kapnarami. Ku manungda angauba phina kuptana thamliba Saubihalgi masado lenglak I haiduna maiba aduna phi ado haidoktuna yengluba matamda Saubihaldo mamit taru na pangduna lairamle. Mayam changsinduna yengnarami. Sidri haiduna maiba aduna mangolda pukhatlasi hairammi. Mangol phamel thakta pukhatle. Ningthina hipalle. Maiba do ikai khibana hai amunbagum mamayado ngangsang ngangladuna Saubihal siraroi hairamlaga chatkre. Saubihalna masanupa ahal Rajen bu kaurai. Razel mamagi manakta parap sanglai. Ima Saubihalna imagi ibungo aihak asi laibakta chatlubada punsi sengjel chaba loidri haiduna amuk halakpanine. Sa khara sage lambana imadi sarita labani. Asumna Saubihaldo nongmagi phagalaktuna mapangan kan khalakle satpangamlakle. Adubu Zomaras na mangonda hairakkibu wafamado mahakna khak kawkhide. Thambal kaubi nupi ado yumthong yaina thiba horakle. Thambal kauba amata phanglaktre. Mamai thangda khungang adugi matai oirapna thambal kaubi lining parai setpi ama thengnare. Thambal kaubi ado lukhrabi masanupa masanupi ani lairamni. Mahaki yum adugi awang thangbada laigi mandir amasu lairamni. Mandir adugi akoibado pujagi maikuna mamlammi. Mandir adugi manungda isorgi murti ado latuna laiba urammi. Tauramliba matawado ubada Saubihal ngakpana kham thenglammi. Mahakna mandir aduda changlaga darshan taurammi. Matam aduda thambaldi puja katpa loikhibada mangairammi. Saubihalna ibema nahakku thambal natrane mani se lingsin birau. Saubihalna phidada phammi. Ise kari thabaki lengbirakpano. Ibema thambal ngasidi inaugi laman singluge nase lakpani. Wado tabada thambalna ngakpana laman tonkhiba leiteni ise. Isena ahal oirakpa aduda pangkhal khalluba oiramgani. Se isorgi nirmal se laubiu. Saubihalna ibemadi khanglaroi ai ase asi laibakta chatlure. Nangna isorda katkiba khudingmak lairai pakta khangpoksang amada paiduna lairammi. Mado aina saraga yumda halakpanine. Aihak punsi chengjel loidri haina Zomarasna thabirakle. Nahakki laman singdrabadi aibu norokki komda thadabigani takpirai. Maram asi laibana aina nangi nafamda nangi laman singnaba lakpanine. Asumna Saubihalna wari pumbado thambalgi mafamda sitnana lirammi. Masini isorda dan tauba mioibabu pija pithak tauduna pelhanba haibase lemnam khak mangde. Aina katkhiba khudingmak laigi laibakta
paiduna thammi chawbi halado thambalgi maral charubana lambalado singdokpa lakhi maram asina aikhoina migi maral hatpa khak tawroidabani ngasidi wari ase matangda loire mathangda amuk lirage ko hoi hoi pupu angang mayam mathang thoknakhi